can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel kelang arat do-an aphan setame nelitum ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Nokchamlangso Pictures Production ahin pen penang an ilitum kadokave aphan setame Karbi lam kanarjan nangvanpi-iklo. Lapen ke alanglitum nangkapaklang pon do-an lam kanarjan setame lang-ik mepikpik. Lapuson thakthaksi alanglitum puthot non akimi Karbi lam kanarjan rat ahongjai along an nangkevanpi-ikji aphansi kachesik pon do pon-ik. Labangso lam kanarjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum aphan setame ilitum thek pon-ik longji lake. Nongnam kachetang klong Karbi lam kanarjan along kacheparjan theknenei abangphu abangphi angbong pen akehai Jogot Pator, lapen ke akehaipi Claret Teronpi. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake nongnam kachetang klong Karbi alunjir kelun theknenei ase karjumenei alunsepo alunsepi angbong pen lunsepi Mirmalin Kramsapi lapen ke lunsepo Bikrom Tisso. Nanglitum apor chelong pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon-ik bom ma comment section along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Lalote nelitum avideo konat arong asorsi nangkelang dun-ik ma nelitum chini pon-ikpo. Lapen ke nanglitum kadokave aphan setame isi birta kimi do pon-ik. Nelitum Karbi Official YouTube Channel along jongsi 30,000 a-subscriber an pleng pon-ik pulote nanglitum angbong pen bang kethom aphan setame nelitum giveaway kepi pon-ikji pu alam nelitum kepangdak pon do pon-ik. Lasi nelitum a-channel along setame 30,000 a-subscriber an pleng pon-ik daprangpo. Lasi nanglitum jongsi nelitum a-channel aphan pini arni anta subscribe pon-ik lang pulote prapjin pen subscribe pon-ik serak rak ra nelitum hala labangso video along comment section along kepi pon a-link along ber pon-ik ra halabangso video lang pon-ik ra nanglitum giveaway along chepate dun-ik hur tha. Lasi nelitum halabangso video along kapachini pon aron atengsi nelitum giveaway pi pon-ikpo. Lasi nanglitum jongsi pini arni anta nelitum a-channel aphan subscribe pon-ik lang pulote prapjin pen subscribe pon-ik vek tha. Nelitum halabangso video along pachini pon ateng ke angdeng 32 ZKYF aphrang phrang jongsi 30,000 a-subscriber an pleng pon-ik pulote nelitum giveaway pi pon-ikji pusi pachini pon. Bonsitame halaso arui nelitum a-channel along 30,000 a-subscriber an pleng pon-ik-edetlo. Pangdak pon-ikdet apot lasi puthot nelitum a-channel along jongsi 30,000 a-subscriber an pleng pon-ik pulote nanglitum bang kethom aphan ke nelitum giveaway abang ke pi pajir pon-ik vekpo. Ringdet lang dine kanghon nangphansi ne kapanong ne sengve abin buan. Labangso alunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot kepidun abangphu lake akehai Akon Timung. Music kepidun abangphu lake nongnam kachetang klong a-music director abangphu akehai Utpal Phukan. Labangso lam kanarjan along kekan kethan dun lapen ke makeup artist abangphu lake akehai Chingbai Rongpi. Mohor kenep dun mate director of photography abangphu lake akehai Sarkiri Tokbi. Editing abangphu lake akehai Lipson Hanse. Labangso lam kanarjan producer abangphi lake akehaipi Moina Terangpi. Labangso lam kanarjan setame mohor kenep pon tang pon-ik-etlo. Lapen ke ilitum kadokave setame prapjin pen labangso lam kanarjan akangthim setame Nokchamlangso Pictures Production YouTube channel along setame thek pon-ik long daprangpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke lam kanarjan setame lang-ik mepikji. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak video kaiketa kelang pon-ik longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave setame dome thakme, tangte pini avideo ke pu-an-ik vetlo.